Ompi RD block bai khopjak Jambuk ADC village ni bisingo klaijak Singlwng Khaklai kamini bukhuk Radharani Debbarmani nukhung thangnai 13 tarik salmarini 9ta tamani jorao nukhungo atomsa hor nangma bai nukhungni joto manwi khwnwi khamwi thangmani koktwma. O koktwmano khwnai thangwi naikha Ompi Nagar Bidhan Sabhani MLA borom gwnang Pathanlal Jamatia. Tai thangwi naikha youth ni leader Suraj Singh Koloi tai VC ni chairman Aranyan Sadhan Jamatia song naikha o bukhuk Radharani Debbarmani nok atomsa hor nangwi khamano thangwi nailaikha. Nailai bisingtwi kok ribukha Ompi Nagar Bidhan Sabhani MLA borom gwnang Pathanlal Jamatia. Bo kok rikha BDO no sanai tai aro tosil inquiry khlainai tai party ni siming tamo riman borokno. Tai saka aro nokhung khamjaknai Radharani Jamatia. Bo saka, "Ani nukhungo mungsa manwi phano narwgwi manliya, jotono khamwi thangbaikha. Ani sago kanman chuman simino tongsio," hinwi sawi khwnarikha tai bongni nok khamwi tongphuru bo nukhungo kwrwi. Bahai khe hor nangkha sawi manya. Phiyaba nukhungni borok nogo kwrwi phano kaming amchaini joto lukurok phaiwi nukhung hor bwtharma bai nukhung marwkha tai nok nukhung bisingni manwi khamwi thangmani koktwma kawi phaikha chini Kok TV ni koktwmao. Naitongdi chaya karwi chini Kok TV. Hwnkhe sir, tini Singlwng kamio tamni bagwi visit khai phaimani eba phaimani? Puilano Bubagrano khulumwi yapharo tei chini press media no bo hambai. Chwng tini Singlwngni Khaklai kami, Khaklai kamini bukhukjwk Radharani Debbarma, Jamatia, sorry, Radharani Jamatia, bwsaini bumung Manik Bahadur Jamatia, bwsaini bumung khe Khaklai kamigo thangnai 13 tarik Sukrobar phungni 9ta tamani jorago borokni nok khai thangkha. Ungklogo nukkhana para borok rok chaitokma bai, para borokni joto luku borok rok bachagwi chaitokma bai borok motamuti nok kaisa narwkma kha, phiyaba bisingni fan, TV, fridge, khat, borokni ri chum, kachu rok, alna rok joto no khai thangbaikha. Boni bagwino ano 13 tarikh o thik khamani jorago ano phone khaikha hai phano. Miya 14 tarikh mass gathering ni twi chwng preparation meeting rok cholai tongma bagwi ang phai manliya. Boni bagwi ang tini kisa visit khaini tini phaimani tei borokno bahai khe chwng help khaiman, ang BDO bai salainai, SDM bai salainai. Tei tosil verification ni bagwi bang tak sai chini chairman tongo uklogo. O kamini chairman tei chini leaders tongo yang. Tei oro jaga parani borok rok jotto o kamini lukuni borok tongjabai, chini aro bwrwi bodol rok, buma bodol rok, okra chakra, ani mani suman jotto phai manjak phai jottono hambai. Tei chini specially chini leader, chini chairman, o kamini Jambuk VC ni chairman, bono bo hambai. Tei jotono hambai yaphai, orono kok sanai. Bai, norokni nok bahai khe khamkha, kisa sanai da? Ang bo nogo kwrwi, ani chwrai bo nogo kwrwi ba. Ang bo musu phani thangma ba, musu phani thangwi sapa nai phaiwi ri sunai thangma. Salni bwswk jora rok wngno time? 9ta. Phungni 9ta o. Tam tam khamkha? Loksing je man thungkha. Fridge khaha, khat khaha, alna, TV, tei ri chum thung rikha. Sao marwk mani. Luku borok nugwi da mo thamok phaikha? Hor borok khamani. Nugwi gana gidi rok nugwi thamok phaikha. Hingke nok kaisa isuk jora tei maro dorok kha.